Puji syukur, marilah sama-sama kita ucapkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sayangnya tidak terbilang dan kasihnya tidak pilih kasih. Salawat berangkaikan salam, tidak bosannya kita hadiahkan untuk Nabi pucuk pimpinan umat Islam sedunia, payung panji Mekah Madinah, permata intan di dalam surgawi, yakninya Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau telah berhasil menyelamatkan umat Islam yang sedang terapung di lautan dosa hingga bermuara ke tepian pantai yang dihiasi iman dan takwa. Baiklah, untuk tidak memperpanjang kata mukadimah, ada baiknya kita masuk ke susunan acara pada malam hari ini. Sebelum itu, yang sama-sama kita hormati, pemimpin Pondok Pesantren, Angku Sutan beserta jajaran, yang sama-sama kita hormati, Ketua Muda Anak Kayu. Jugo dari Pariaman, Tuanku Muhammad Arif Badarusati, dari Pariaman. Masya Allah. Ya, luar biasa, Ngku. Ya, terima kasih informasi, Ngku. Assalamualaikum, Ngku. Waalaikumsalam. Dan yang teristimewa dan sangat-sangat istimewa, persilakan. Salatullah, salamullah, ala Yasin habibi. Tadi guru kito nan basamo. Tujuan kito mambuek wirik adolah, baa caro mancari iduik ka dipakai, mati ka ditapek-i, atau nan ka ditompang. Kalau nan sapinjik, kalau nan sadatiak ka pai, kalau nan sadatiak ka pulang, adaik e yo man, kok jauah e baturuik, kok ampia e bajalan, adaik e baisi, limbago e la ilaha illallah. Kecek Tuhan, "Wa an law istaqamu ala tariqati ma'an ghadaqa." Barang siapo nan istiqamah, "Wa an law istaqamu ala tariqati," ateh jalan-Ku, ateh syariat Allah, ateh jalan manuju kapado Allah, ma'an ghadaqa, akan berlimpahkan, ma'an tu aia, ghadaqa tu berluas, dia akan diagiah di Allah nikmat yang sangaik banyak. Allahu Akbar. Lah mulai tu, konsentrasi tu, ndak ado belok-belok tu. Lah, ulang kaji kito baliak dunsanak. Kito mulai dulu istiqamah dengan syariat. Syariat itu tadi alah dibaco. Yang sebaik-baik orang gila, khairu majnunun, majnunullah. Sabaiak-baiak urang gilo, urang nan gilo dengan la ilaha illallah. Tu giloan tu, gilo baladang, gilo manggaleh tadi cek contoh cek. Urang dinas dah kato lah. Pagi sekolah baja, pulang baliak, bisuak pulang baliak. Sekolah baliak, pulang baliak, kalau baju baliak. Itu je kajo, kadang-kadang pudue tu. Pudue kau mati. Dek karano tadanga mati. Sabaiak-baiak urang gilo, kato Rasulullah, urang nan gilo dengan Allah. Amal sia ko? Amal Syekh Abdul Rauf Singkel. Abdul Rauf Singkel, dijapuik elo amaliah ko ka Madinah. Amal siapa? Amal Ahmad Al-Kasasi. Madinah ke Aceh. Dari Aceh ka Piaman. Dari Piaman mandaki ka ateh. Tu nan disabuik dek urang, sarak mandaki, adaik manurun. Man lam yukrim kabirana, wa lam yarham shaghirana. Tidak hormat ka nan gadang, tidak sayang ka nan ketek, falaisa minna. Ndak umaik ambo tu doh, kecek Nabi. Diadaikkan di Minangkabau. Hormat awak ka nan gadang, sayang awak nan ketek. Mo ka nan gadang bauan wak siko. Ambo tadi tahu tu nyo tanyo tangan ambo, ungku ko bauan, malah ndak tahu mamak atau bapak ke tadi kan. Ambo tanyo wan tu atau ko mamak atau kakak atau ajo di kampuang awak, pasti wan. Baa mangko bauan eh? Karano nyo gadang diharagonyo adaik mah. Adaik, tapi basanda adaik tadi sasuainyo dengan syariat atau aturan agamo Allah Subhanahu. Lai sanang ati wak baagamo Islam? Lai sanang ati wak baadaik? Putusan adaik raso jo pareso. Contoh, urang ka surau, awak ka lapau. Baa raso e? Ndak baa je raso e, Tuangku. Tu tando ndak urang awak tu. Ndak baa je raso dinyo doh. Urang sambayang nyo indak, ndak baa raso dinyo doh. Urang puaso nyo ndak puaso, aman raso dinyo nyo. Urang pi bagalek, wak e indak, galak-galak je nyo. Kan ado punyo parasaan tu doh. Beda urang jo indak urang di sinan tu teh. Tanyo ni dia mamak nan tuo-tuo, ha. Beda urang tu di raso tu teh. Rasonyo tu baa raso dek awak, ndak lamak parasaan tu. Urang ka surau, awak ka lapau. Ndak ado ko urang sumbayang, ndak ado sumbayang dah. Makan lamak je. Sumbayang ndak ado lo, cangok lo makan pado awak. Luntarang ari di do inyo lah mancari makan ka bawah. Ka Pasa Padang Panjang tu pi makan ya. Cari sate ajo apo ka bawah tu. Sumbayang ndak ado doh, makan sabana cangok deh teh duya. Kan ini impossible. Iko kan ndak anu ko doh, ndak etis ko doh, Pak. Karajo maleh makan cangok, banci urang ka awak. Iyo. Cubo caliak. Allah mambuekan awak duya ko. Dibuekan e tanah untuak baladang, dibuekan aia untuak diminun. Maoh ko maoh, maoh laki-laki, dibuekan e urang padusi, urang parampuan ka bini wak. Awak ambuek urang padusi ko. Iyo, cubolah. Manga sayang Tuhan tu. Sarolah semuanya disiapkan oleh Allah. Semuanya dihidangkan dek Allah. Tapi kenapa tu si karajo nan disuruah Allah ndak dikarajoan? Kan ndak parasaan awak tu doh. Inyiak Syamanuddin mambao urang kapia ka agamo Islam, ndak ado diharap-harap doh. Ula ge dimakan urang tu. Makan ula, oh, bapereh lalayang, batandiang, bajudi. Ndak ado diharaman doh, kalau diharaman tu ndak ado kamuah lah. Silakan mancaliak awak cik. Kalau kasar bantuak cirik awak nampak urang. Karajo diharaman. Baa dek si Udin caro tu ko? Ho, urang mangganggu mayat, ndak haram doh. Ado hadisnyo, bawa al-hanut, bawa harum-haruman ka mayat, adolah sunnah. Ndak picayo, pai ka Makkah bisuak. Awak mamanggang kumayan, mamanggia arwah Rasulullah dan harum-haruman para malaikat. Jadi, kalau ado urang maharaman kumayan, dek awak lah mandanga kaji kini ko, tu e tu, iyo mah, kalau urang Hindu mamanggang, iyo haram, sabab jo dewa dek e. Kalau dek awak, sunnah, karano haruman iko ko nan katuju dek Rasulullah. Baco sejarah dari ma bana dasar batang kumayan tu. Abah sobok beko sejarah jungku. Samo jo urang mangecek mangaji gilo tadi tu nyengko. Gilo, gilo tu mah mangaji, wak gilo nah wak ni alah mangaji. Oh, iko nah sabana kaji ko mangaji. Innallazina yubayyi'unaka innama yubayyi'unallah. Tando bukti baiat tu wajib, caliak surah Fatah. Sesungguhnyo urang-urang yang berjanji dengan engkau, baiat, yubayyi'unaka, baiat itu, baiat dengan engkau ya Muhammad, sabananyo nyo berjanji dengan Allah Subhanahu. Jadi, takana maso iduik ka mati, takana dunia ka baakhiraik, bahwa sesungguhnya dunia ini fana, bahwa sesungguhnya dunia ini halikun, bahwa dunia ini akan hancur, akan berkeping, akan lebur semuanya, dan yang tidak hancur, yang tidak keping, dan tidak berlebur hanyo Allahu Akbar. Nah, tu nan ka dicari. Kito ka mati, lima pertanyaan. Ma rabbuka, man nabiyuka, ma imamuka, ma kiblatuka, ma akhuka. Tanya di akhirat, jawabannyo kini dicari tu. Sia Tuhan, baa bana jo Tuhan. Allah ko, ingat, itu namo Tuhan. Tu namo e tu, Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mukmin, Muhaimin, Aziz, Jabbar, Mutakabir, sampai Ya Zal Jalali wal. Itu namo Tuhan. Nan ditanyo ndak namo Tuhan, nan ditanyo Tuhan. Tuhan ko apo ko? Tuhan ko sia nan dijujuang titah dulu. Sia nan baturuik pandai sia. Kalau awak bakarajo di dunia ko manuruik parentah harato, mako Tuhan awak harato. Kalau awak karajo di dunia ko gara-gara bataranak, sahinggo datang ka surga lai doh, mako taranak tu Tuhan awak. Tingga sumbayang dek sagalo macam, mako itulah nan Tuhan awak. Sabagaimano salawat tandeman nan biaso mambacokan juo Buya munyo ko dulu, Buya kami, Buya kito. Dahululah lamak karajo kalimi timi, mancari ladiang jo mancari sabik, matuah jarum jo matuah pijai, lah tingga pulo sumbayang muga. Ing, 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 diulang, lamo duduak di palanta. Manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam berita. Lah sajak di Jokowi lah sampai ka Mbah Mega, lah tingga pulo sumbayang Isya. Ang, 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 diulang, lamo lalok bakaruah. Dari mihrab lah pindah ka dalam tabuah, hari pagi salimuik ditambuah, ayam bakukuak, jawi malanguah, kiro hari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Ung, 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 diulang, lamo karajo di dapua, mambuek sup jo mambuek bubua, buek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang luhua. Diulang, lamo baolahraga, balari-lari jo bakaja-kaja, main tenis jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Ang, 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 diulang, lamo jadi sopir oto. Dari Padang sampai ka Baso, pai pagi pulangnyo sanjo, lah tingga pulo babuko Kok dipikia, Pak, tak apo-apo, tak apa-apa aja masalahnya. Ndak tantu jo karajo itu doh, tingga bayang lah. Apo karajo namo tu? Dek tu ya, ndak takana Tuhan, ndak takana Allah, ndak tantu kewajiban. Beko Bapak Ibu dengan sibuk dengan dunia ini, tibo panggilan Bapak Ibu. Iza jaa ajaluhum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun. Bilo datang ajal manusia, sadatiak ndak bisa minta capek, sadatiak ndak lo bisa minta lambek. Maka sarantak dengan ka pulang, sarangguik tak buliah maliang, karano wakatu kito lah lewat bana, Bapak Ibu. Pastikan sabalun mati, tantuan kaji jo guru. Jauah dituruik, ampia dijalang, pastikan kito iya date ya, kin date kin, ya kin. Baru kito fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar. Warahmatullahi wabarakatuh.